Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora. While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire. Hei konā. Ko te uira whakaheke ana mai ki runga o Taupiri mōu e te Kīngi kōrero nei. Whakatika rawa koe mā runga i tō waka, i nā wai katokato o tō awa, kia tatū ake koe ki te roro o tō whare o Māhinaarangi. Ko koe rā tērā ka haoa mai ki te kupenga o Taramainuku, ki te turangawaewae o te rāngai ariki te pō. Kia maru ake tō papa i ngā roimata o te ao Māori, e aue nei te tangi, e ōī nei te tangi, e tīwaha nei te tangi e te Kīngi, tīraha mai rā, tīraha mai rā. E ngā uri ōweko o ngā moka katoa, tēnā koutou. Nau mai ki tēnei pāhotanga motuhake, he mea whakahuihui mai i te rētōtanga o te ao pāpāho Māori, a Whakaata Māori, Te Karere, Irirangi Wātea, Aukaha News, Tahu News, Te Reo o te Uru, The Hui, Te Ao with Moana, Te Mata Reports, Tainui Live, me nā reo irirangi Māori puta noa i te motu. Kia hakatia, kia poroporoākitia te Kīngi Māori a Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Āe, ko te rangi tuatoru tēnei, ā, koinei te rā i tohua mai ai, hei rā e karahuihui mai ai ngā mātāwaka o te iwi kia tangihia te taonga o te mate kua riro nei ki te anginuku, ki Rarohenga. A kāti i tēnei wā kia whakawhiti atu tātou ki Tūrangawaewae, arā, ko ngā kaipāpāho o te ao Māori e rite mai nei ki te kōrero mai ki a tātou i tēnei wā, a Kereama Wright rāua ko Te Okiwa McLean o Te Karere, ko Te Kawa Paora o Aukaha News, ko Regan Paranihi o Te Reo o Te Uru. Tēnā koutou katoa. Heoi anō kia whakawhiti atu tātou i tēnei wā ki a Julian Wilcox. Julian, kai reira koe e whanga mai ana? Tēnā koe. Tēnā whakamāramahia mai a ko wai mā i tae atu ki te pōhiri i te ata nei? Arā noa atu ngā tāngata me ngā iwi i haere mai, ā, i whakaeke mai ki runga i te marae o Tūrangawaewae i te rā nei, he mea ārahi mai e te Ariki nui o te whare tapu o Te Heuheu, e Tā Tumu Te Heuheu. Me te kawe mai a Ngāti Tūwharaetoa i tētahi taonga, he mere pounamu, ko Hako tōna ingoa, he mea heka iho i te tupuna tonu o Hako, mau tonu i ōna uri ko te ingoa o Ngāti Hako i tēnei wā. He hononga kia Pōtatau Te Wherowhero, ka mau te mere pounamu nei a Ngāti Tūwharaetoa, ka whakahokia mai e rātou ko tēnā mere pounamu o Hako, ka whakahokia ki runga ki Tūrangawaewae marae e takoto iho ana ki runga i te kāwhena ki runga tonu i te kiri rākau o Kīngi Tūheitia i tēnei wā. Whāia ko te taha ki te iwi Mōrehu, ko te Hāhi Rātana, whāia ko te taha ki te waka o Te Arawa, arā ihu ki te kei, kei ki te ihu, ko Rehua Mihaka, nāna anō a Ngāti Pikiao mā rā i whakakōrero. Whāia iho i a ia ko Ngāti Rangi, ko Whanganui, me tā rātou waiata poi whakahirahira kāore i whakapāhotia, engari i reira te mahi a te tangata. Ā, ko ngā iwi tonu me ngā hoerarapa o runga o te waka o Tainui, ko Ngāti Raukawa, ko Ngāti Toa Rangatira, ā, ko Ngāti Kauwhata tae iho rā ki a Ngāti Whakatere i tū ki te kōrero, ka tukuna rātou ki te kōrero, ka tae ki a Te Waihoroi Shortland o Ngāti Hine, ko ngā uri o Hineāmaru, nā rātou anō i kawe mai i tō rātou uri, ko te Kāwana Tianara o te motu, arā ko Kahurangi Cindy Kiro i noho ki runga i te kāngatungatu o te whare o Mahinaarangi. Nana, te tokomaha o nā tāngata kāre i uru atu te katoa o ngā manuhiri ki runga i te marae o Tūrangawaewae. Hoi anō, arā hoki ētahi o nā kaikōrero kāre hoki i whai wāhi ki te kōrero. Ko wai mā ētahi o rātou? Arā noa atu ētahi i whakaaro iho tērā pea ka tū ki te kōrero, arā ngā mea o Whanganui i noho iho ka riro mā Tūrama Hāwira o Ngāti Rangi rātou e kōrero. I reira anō hoki ētahi atu o Te Arawa waka, o Te Arawa tangata i haere mai, ko Kēneti Kēneti e noho ana ki runga i te taumata, te otinga ake kāhore ia i whakakōrero i ngā whakaaro e māpuna ana ki te hinengaro ka riro mā Rēhua Mihaka. He mea whakarite, he mea whakatau ēnei whakaritenga, ēnei whakamaheretanga mai e rātou i mua tonu i tā rātou taenga mai ki te hui. Ā, i tū ko tētahi ehara i te Māori, arā ko Meng Foon e whakakōrero ana i ngā kōrero a Ngāti Porou hono atu ki te Kīngitanga. He āhuaranga kore pea taea te aha, engari i tū tonu tō hoa, ā, ko ētahi atu he tika tāu kāre i whai wāhi mai, i kī pohapoha, i apuapu katoa, i apiapi katoa te ao Māori ki runga i a Tūrangawaewae, atu i te whare o Mahinaarangi, hoki whakamuri noa ake ki Pare Waikato, Kī iho ana i te tangata, mate ētahi te tū kau i te tini o te tangata kāhore e taea te nohonoho. He tohu pea o te mātotorutanga ka petapeta ki runga i te marae o Tūrangawaewae i roto i ngā rā e haere ake nei. Julian, kia hoki o tāua mahara kia Hānuera ki te hui ā-motu i karangahia e Kīngi Tūheitia, nōna e ora ana i te mata o te whenua, me taku whakapae, kore rawa nei au e whakapono ka pēnei rawa te kī pohapoha o Turangawaewae marae i te tangata, engari kua eke te nui o te tangata anō nei he tai āniwhaniwha, mātāwaka i tau pai ki uta ki runga o Turangawaewae i te ata nei. Ā, me tai āniwhaniwha ka tika, tā te mea tēnei mea te aroha, horakau nei ōna ikeikeinga, horakau nei ōna hōhonutanga, inā rā he rite ki te ahatanga, Kahore taea te tangata te meiha haere i ōna tāepaepatanga. Na, i pērā rawa te tohu o te aroha nui a te iwi Māori i tēnei rā, i te kā āmi mai o te tini tangata ki runga i a Tūrangawaewae. Mōku ake e kara tūmamao, tērā te wā o te hui whakanui o te hui o te tangihanga o Te Arikinui Tā Tairangikaahu i te tau 2006, Whakapono rawa au e kore rawa e pēnei rawa te nui o tētahi hui Māori ā haere ake, haere ake. Kua hēhē katoa tērā whakapae ōku, kua tino kī rawa atu te marae i tēnei wā i te tini tangata, taku whakapae kua nui kē atu i ō ngā rā i whakahaeretia i te wā o te tangihanga o Te Arikinui Tā Tairangikaahu. He kōrero nui tērā, he tohu nui o te aroha nui o te iwi Māori ki a Kīngi Tūheitia e takoto tiraha mai ana, me te aroha nui ki tana karanga kia tākiri tū ko te mana motuhake, kia tākiri tū ko te kotahitanga, ko te iwi Māori e whakakotahi mai nei. Āe, Julian Wilcox o The Hui, tētahi o ngā kaiwhakapuaki mātua rawa o te, o te uhunga o, o Kīngi Tīheitia, tēnā koe. Ā kāti i tēnei wā tonu, ā, kei te whanga mai a Kereama Wright o Te Karere i tēnei hāora. Kereama, i reira koe i te ata nei. Ka mutu i kite koe i te huhua noa atu o ngā tāngata i whakaopiti atu rā ki te paki o Matariki, ki te kēti ki reira whanga mai ai. I kite rānei koe i ēnei tūāhuatanga i roto i ō 15 tau e kairipoata ana, e kaikawepūrongo ana? Tērā pea kāore a Kereama. Kāre au te tino rongo i a koe e tūmamao, engari māku e kī atu, tika ana te kōrero, kua kite tātou i roto i ngā rā kua taha ake nei i te aroha e maringi noa ana ki tēnei o ngā rangatira, tēnei ariki kua riro nei i ngā tau 15 kua pahemo ake nei, kua tae mai au ki ngā Koroneihana, kua tae atu ki ngā poukai huri i te motu tatū atu ki te poukai i roto o Ngāti Pikiao me te aha kua kitea Ā, mai anō i te whakawahinga o tēnei kīngi i te tau 2006 te matenga o tōna whaea a Te Arikinui Te Atairangikaahu, kua kitea tōna puāwaitanga i roto i tēnei tūranga, tatū mai ki ngā tau tata nei ka tū mai ia ko te Kīngi o te Kotahitanga, nō reira kua kite tātou i tērā momo wairua e kawehia mai ana e ngā iwi o te motu kua tae mai ki runga ki a ia. Ka mutu ko tētehi o ngā kaikōrero, ā, i rongo ai au i tēnei I tēnei ahiahi nei ko Pakake Winiata nō Ngāti Raukawa hei tāna i kawea mai e ia tētahi nawe i pupū ake i waenga i a Koro Iwikātea Nicholson me te Kīngitanga i te wā i a ia kāore rātou i hoki mai ki ngā kaupapa a te Kīngitanga ahakoa koia tētahi o ngā pou o te Kīngitanga mō Raukawa ki te tonga. Ā, nāna tērā kaupapa i whakatakoto ki runga ki te marae ātea i tēnei ahiahi nei me tana hiahia kia kore tērā āhuatanga e heke iho ki ōna uri i te mea Ā, koirā tētahi momo āhuatanga, ā, e, e kōnatunatuhia ana a ia i roto i ēnei tau, nō reira, Ā, ki au nei koirā tētahi o ngā kōrero hirahira i puta me te aha i tū mai a Tom Roa ki te whakahoki i tana kōrero me te whakaea i tērā nawe hei tā Tameroa ki a Pakake kua whai tūranga anō rātou ki runga ki te paepae o Tūrangawaewae. Koirā tētahi o ngā āhuatanga mīharo motuhake e pā ana ki ēnei tangihanga ko te whakatakoto i ngā kaupapa, i ngā tikanga hei rongo mā te motu whānui engari, ā, hei kōrero, hei kai hoki mā te ngākau. Āe, ko te reo tērā o Kereama Wright o Te Karere. Kāti i tēnei wā tonu, kei reira te mahi a te tangata ki Tūrangawaewae marae, arā, te piki, ngā aupiki me ngā auheke o ērā tū āhuatanga. I tēnei wā ko Te Okiwa McLean tēnei e whanga mai nei Te Okiwa i te ata nei. I whakamiharo katoa au ki ngā pikitia, ki ngā whakaahua i hopukina e koe, otirā e tō ope kaikawe pūrongo i te ata nei, haramai tētahi āhua. Ā, he tika tonu tēnā tūmamao, inā kē te mahi, nui o te mahi a te tangata i tae mai ki konei, ā, ki tēnei te rangi tuatoru o te uhunga o te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia, ā, i whakaeke mai ai ngā iwi ā, huhua o Te Arawa waka, ā, o Te Haahi Rātana, ā, tae atu hoki ki te whare ariki o te, ki te whare kāhui ariki, ā, o Tumu Te Heuheu anō hoki. I tēnei wā nei, kei muri au tō rātou nā pahi, kātahi anō rātou ka whakawātea i te marae ātea, anā, i rongo rā koutou i ngā kōrero a Kereama e hāngai pū ana ki ngā kōrero i horaina e Pakake Winiata o Ngāti Raukawa ki te au ki te tonga, ā, tērā nawe i roa e tārewa ana, koirā pea te ātaahua o ngā tangihanga pēnei, ā, e taea ai te whakatū i te tatau pounamu e, e te hohou i te rongo i waenga i mea iwi me mea iwi. Nā, ka mutu i kōrero hoki ahau ki te māngai o te whare kāhui ariki o Te Heuheu arā, kia here a Winitana e kōrero ana mō taua patu i kohaina mai e rātou ki te, ki te Kīngi ki a Tūheitia, e whaka, hei whakarenarena i te taukaea o te whare kāhui ariki o Pōtatau ki te whare kāhui ariki o Te Heuheu Tūmamao. Te Okiwa, ara noa atu ngā iwi, ngā mātāwaka i tae mai i te ata tonu nei, kia eke ki runga i a Tūrangawaewae, engari ko wai mā, e ai ki tō, ki ngā kōrero ko pā atu nei ki a koe, ko wai mā ngā iwi ka whakaeke mai hei te ahiahi nei, hei te rua karaka? Me kī pēnei te kōrero kāore anō ērā o ngā taipitopito kia tino whai wāhi mai ki a mātou engari tāku nā mōhio ka tae mai ko ētahi o ngā nīao tonu o te waka o Tainui tatū atu rā iho ki ētahi o ngā moa o ngā iwi kāore i whai wāhi atu ki te whakaeke tahi me ngā iwi. Nō reira, me kī ko ngā whiore pea o ērā iwi i whakaeke mai i tēnei rā, Engari e mārama kehokeho ana ahau, ka tae mai tētahi wehenga o Mātaatua, ko te waka o Mātaatua ka tae mai hei āpōpō, me tētahi whatinga o Tūhoe, engari anō tētahi atu whatinga ka tae mai hei te Rātū, ki te kawe mai i te kawe mate o tērā kuia o Te Peka Tītoki ka ngaro nei a Rā Tītoki Black ka tanumia ki tōna urupā ki roto o te whārua o Ruatoki i ngā rangi kātahi, ka taha ake nei, ā, nō reira, kāore kore e hoa, ka marū tonu tēnei o ngā marae, ā, e te taiāniwhaniwha tāngata ka whakaeke mai hei te ahiahi nei, otirā hei ngā rā e tū mai ana. Āe, ko Te Okiwa McLean tērā e kōrero ana i ōna tirohanga kai mua i te aroaro o Tūrangawaewae Marae. I tēnei wā tonu kia whakawhiti atu tātou i tēnei wā tonu ki Te Kawa a Pāora, kei reira ia e whanga mai ana. Te Kawa e mihi atu ana ki a koe, ko koe tērā e ihu oneone ana ki te kohikohi haere i ngā kōrero ko Regan Paranihi kē tēnei. Regan, ko koe tērā kai mua i te aroaro o Tūrangawaewae Marae e ihu oneone ana ki te āta kōrero ki ngā iwi kua tae mai i te rā nei. I tika rā tūmamao te āhua nei, koia te wāhi ki te ope tuatahi o te motu i tēnei wā tonu i ngā pahi e haere mai ana ki te. ki te hikipapa atu i ō rātou nā uri kia hoki wawe ki te kāinga. Heoi anō i kōrero au ki te uri o Te Awa Tipua, me, hei tāna ko te tino pūtaketanga o tā rātou tae mai i tēnei rangi, ā, kia whakaatu i te motuhake i te tūhonotanga ki te tamāhine o te Kīngi me kī, ki a Ngā Waihono-i-te-pō. Inā rā, i te wā i whānau mai ia, ko te Kīngi, ko te Kīngi anō hoki tērā i tuku i te tono ki a Tā Richie Taiaroa kia whakaingoa i tēnei tamāhine, nā wai, nā wai ka puta ko Ngā Wai Hono i te Pō, koirā rā, he tūhonotanga motuhake ki te awa tipua. Nā reira, i runga i tērā, koirā tā rātou haramai i tēnei rā kia tangi i te Kīngi, otirā kia whakaatu i te aroha ki tō rātou nā mokopuna ngā wai hono i te pō. Me te aha, ā, i rongo hoki i te paepae, ko Meihana Jury tērā, i puta i a ia i ngā wā o ngā tupuna, ko te Kīngitanga, ko Kīngi Tāwhiao tērā, i houhoungia te rongo ki waenganui i a Rangitāne, i a Kauwhata anō hoki. Ā, e toru ngā mere pounamu, ko tētahi ki a Rangitāne, ko tētahi ki a Ngāti Kauwhata, ā, ko te mea tuatoru ka noho ki roto o te Kīngitanga. Ā, koirā hoki tētahi tūhonohonotanga motuhake ake nei ki waenganui i aua iwi o te uru, ā, koirā pea te, te āhuatanga o te hokihoki mai ki te tangihia i te Kīngi, i ōna tūpuna anō hoki i taua āhuatanga tūmamao. Ko tō rahinga tērā o te uru i eke mai ki runga o Tūrangawaewae marae i te ata nei. He aha ētahi o ngā kōrero i puta i a rātou i tino titia ki tō ngākau, ki te hiringa o tō whakaaro? Āe, kāre e kore, ā, ko te mere pounamu tērā, ko te, ko te tūhonotonga o te mere pounamu, otirā te uru pounamu i kōrerotia e Kereama hoki i puta i a Pakake Winiata, ā, me te hohoungia i taua rongo, i taua nawe i tēnei rā, i runga anō i te kaupapa nui kei mua i te aroaro, ā, kia hokihoki mai a Ngāti Pariraukawa ki ēnei momo tūmomo, ki tēnei tūhonotanga ki te Kīngitanga. Ka mutu, āpōpō, ko. Ko te raukura tērā ka tau mai ki Tūrangawaewae, ko ngā uri o te maunga tītōhea o Taranaki, ka tau mai rā te ata āpōpō kia tuku i te roimata, ā, arā hoki, arā hoki te hononga hītori ki waenganui i te Kīngitanga, i ngā uri o te maunga tītōhea o Taranaki anō hoki. Ā, tāria te wā ka kite he aha rā ngā kōrero ka puta i a rātou āpōpō. Regan Paranihi o Te Reo o Te Uru, tēnā rawa atu koe. Ahoi anō, kia hoki atu anō tātou ki Tūrangawaewae Marae, kai reira a Te Kawa Paora na Aukaha News. Te Kawa, kua rongo mātou i ētahi o nā kōrero i puta mai te ata nei, mai i te taha o te manuhiri. Tēnā, whakamāramahia mai ētahi o nā kōrero ki te taha o Tainui. A tēnā koutou, tēnā kōrua. Ko ngā kōrero i rangonahia e au i te taha o te te papakāinga me te te tangata whenua, ko te kotahinga, te painga o te kotahinga o te iwi ki runga i a Tūrangawaewae marae, me te whakakōrero i a rātou whakaaro, me te whakakōrero i ngā kare ā-roto kei a rātou, ngā mihi ki tō tātou Kīngi, me te ātaahua o tēnei kaupapa, arā noa atu ngā iwi, ngā hapu, ngā waka kua tae mai ki runga i a Tūrangawaewae i tēnei rā me te ātaahua o ngā kōrero kua puta i ō rātou rangatira kua tū ki te paepae. Nā, arā te whānui o nā kōrero i rāngona. Hoi anō, he aha tētahi o nā kōrero e, e titikaha nei ki tō nākau, ā, ki te taha o nā manuhiri, o, o Tainui rānei? Mm. Ā, ki tāku nei e whakapae, ko te kōrero tuatahi i puta ā, tētehi o ngā rangatira ā, o te papa kāinga nei, ā, i kōrero mō te rā o te, o te rā e whakanui o tātou pāpā. Ko tēnei te rā, ahakoa he, he kaupapa Pākehā kē tēnā, he, he mea nui tēnā ki a tātou ngā pāpā o tātou mātua, ā, nā rātou anō e noho, e, e noho haumaru, e whakahaumaru i a tātou, ā, ki roto i ngā kaupapa huhua o te wā. Ā, me mihi ki a tātou, ā, ki te whānau o Pani i tēnei wā. Ko ngaro, ā, te pāpā o te motu tōta tō rātou pāpā, ā, me te kaupapa ātaahua ko tēnei. Kua mihia, kua tangihia te iwi tō tātou Kīngi. Te koa, tēnā koe i wāuna whakamārama, ka riro, ka hoki atu ki a koe me ētahi atu ōna whakamārama i te pae e eke ana a hei te rua karaka. Ā, nō reira i tēnei wā tonu kia hoki atu tātou ki Tūrangawaewae ki tō mātou tangata, te tino tangata te āhua nei, ko Kereama Wright tērā. Ā, i te ata nei i kōrero atu i a Te Waihoroi Shortland. Kia mōhio mai koutou, ā, ko tēnei koroua ōku, ā, te māngai matua o Ngāti Hine, ā, nō rātou e kawea mai nei i te Kāwana Tianara, ā, a Kahurangi Cindy Kiro ki runga i te marae o Tūrangawaewae. Kia whakarongo ake tātou. E hoa mā, kei konei kei tōku taha ko Waihoroi Shortland, koia tētahi o ngā māngai kōrero o te Kāwana Tianara kua tau mai ki Tūrangawaewae marae. E taku rangatira, ko tau rānei, ko taka rānei te kapa ko te Kīngi Māori tēnei e tiraha nei? Āe, kua, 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 kua tau te, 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 te whakaaro, kua mau ki te, ki te hinengaro, ki te whatumanawa, engari kei konei tonu anō te ohorere. E kore e taea te karo te ohorere. Me te aha, nā te mea i kite tata atu tātou i a ia i ngā rā tata ake nei, ā, e tū ana, e kawe ana i tana tūranga tae noa ki te otinga. Tae noa ki te otinga, tae noa ki tēnei rā ā pōuri e hora ake nei anō, ā, e karangahia nei e ia tana iwi kia kotahi mō te wā mutunga ki mua i a ia. Ā, koinei te pōuri o te ngākau, koinei te tangi o te ngākau i roto i tēnei rā. I konei koe i te wā o tōna whaea o Te Arikinui Te Ātairangi Kāhui whai wāhi atu koe ki a ia. Kōrero mai mō whai wāhitanga mai ki tēnei o ngā kīngi. Ā, ka hoki, ka hoki ki ana tamarikitanga. Ā, ko, ko hau tana mātāmua i a māua i Tīpene, ā, ka uru mai ia ki te kura, ā, i, i raro i, me pēnei te kōrero, i raro i tōku maru, ā, Ināianei ko hoki mai au i raro i tōna maru. Ā, nō reira, ā, wērā hononga e hoki ana ki ērā tau. Ā, ngā, o ngā mea katoa kua, kua kite au e tupu ana i roto i a ia i kite au mai, ā, i ngā wā o ō māua tamarikitanga. I mua atu i, i te wā o tana, o, o tana tupuna o Korokī, ko taku tuakana te minita o Korokī i konei. Te kaituku hapa ki a, ki a Korokī ko taku tuakana. Ā, tana kāinga i raro tata atu nei, e, e waru pea aku tau ka tīmata au te haere mai ki konei, ki ngā hui a te hāhi, ki ngā mea e pā ana, ā, ki te hararei noa iho i te tawhiti mai i te Tai Tokerau. Ā, engari, ā, ahakoa to māua kore mōhio ki a māua i taua wā, ā, ka tūhono, e tūhono tonu nei te rā nei. Nā, i puta rā i a koe te kōrero ko tētahi o ana kaupapa nui i whakatakotoria ia e ia ki runga ki te marae ātea i tōna koroneihana tuangahuru mā waru, ko tēnei mea ko te kotahitanga. He aha te hiranga o tērā i tēnei rā? Ka, ka, ka hoki au ki, pea ki te kōrero rangatira rawa kua āhua warewarehia e tātou i roto i te Tiriti me te Whakaputanga. Ehara ko ngā kupu here. Engari, ko te kōrero e kī rā, ngā rangatira o te whakaminenga o Niu Tīreni. Koinei tana karanga, koinei te whakatinanatanga o tāna e tohe nei i te ao Māori, koinei te otinga o tana kōrero e kī rā ia ahakoa te āwhā nui kei te whakaheke mai. Kua tū ngā rā o te waka o te ao Māori. E mea ana au, Koinei tana karanga, Whakamine ano i a koutou. Whakautūria ano te whakaminenga o ngā rangatira o Niu Tīreni i taua wā e kōrerohia nei, o Aotearoa e kōrerohia nei i te rā nei. Koinā tana ōhā, koinā tana ōhākī. E whakapono ana koe ka, ka taea tonu e tāua, e te iwi Māori te whakatinana i tērā i tōna matenga? Kāore, kāore he, he, he pātai. Ka taea e tātou, ka tae, mehemea i kore, e kore e taea e tātou, ko kore kē tātou i konei i tēnei rā. Ko kore kē tātou kua tata ki te miriona. Koirā, koirā te, te, te ōhā nui kei mua i te ao Māori. Kua miriona tātou. 50 tau ka 2 miriona tātou. Ka titiro atu koe kei te tupu tātou, koinei te tāna e karanga nei. Me te mea tātou ko te tupu whakakotahi i a tātou ināianei, anga atu ana, ka māmā ake ake, he kore e uaua atu. He aha tētahi mahara kua titia ki tō rae, otirā ki tō ngākau mō tēnei Kīngi o tātou? Mō tēnei Kīngi o tātou i kite au i tana urunga tuatahi ki tana tūranga. Ā, he, i te, i te tūmeke katoa ia, i te, i kite au i te mataku i roto i ana, i ana whatu, i a ia e titiro ana he aha tēnei ao kua ūhia nei e koutou ki runga i a au. Engari, i roto i ēnei 18 tau, ka kite tātou i te tangata e puta mai ana i roto i te tūranga i ūhia e te iwi ki runga i a ia. He, ētahi pea i whakaaro, ā, tēnā te tangata. He taraiwa taraka nei te mahi. Ko rite rānei ia mō te tūranga nui rawa o te motu, e taea e te motu te uhi ki runga i a ia, ka kī ngā kaumātua o tērā wā, kua rite koe. Ka whakapakari ia i a ia, ka kite tātou i a ia e tupu ana, koroheketia ake i roto i tana tūranga. Ināianei, ka haere mai tātou ki te whakairi i ō tātou whakaaro mutunga mō te mea i tonoa e te motu ki runga i a ia, nāna i whakatinana, nāna i kawe ake i roto i te mana o te iwi i uru atu ki roto i a ia. Ka mutu kei konei koe hei huruhuru mō ngā waewae o te Kāwana Tianara nō Ngāti Hine anō hoki. I pēhea ia i te rongohanga ake ko te Kīngi Māori tēnei ko e kohinga nei? Kore, kore, ā, e pēnei anō i a tātou nei. Tuatahi ake, ā, e, e, ko ia te Kāwana Tianara, engari tuatahi ake, ko te tuahine tēnei o te Kīngi i roto i ana whakaheke, ā, tātai, ā, ko, ko, ko ia i heke mai i a Hineamaru, ko te Kīngi i heke mai i a, a Rongo Pātūtaonga, Rongo Pātūtaonga, teina tuakana, tō rāua whakaheke kotahi. He aha te mea rangatira atu i tērā kia noho mai ko rāua, ngā ūpoko rehe o te ao Aotearoa ake, ā, Māori ake, kua, kua kapi i a rāua. I tēnei rā kua haere mai te tuahine ki te poroaki ki tana tungāne. Kaua te Kāwana Tianara. Ka, āe, ka haere mai te tūranga Kāwana Tianara kei runga i a ia, engari te mea nui kia mahara tātou, kei te haere mai te tuahine ki te tuku i te tungāne. Hei taku rangatira e Waihoroi, ā, e maringanui ana mātou i te rangatira o ēnei kōrero e mihi ana ki a koe, otirā, ki a koutou e whakaeke atu nei ki runga o Tūrangawaewae, tēnā koe. Tēnā koe, kia ora mai tāku. Koirā ngā kōrero a Waihoroi Shortland e te iwi, kua aua atu ngā tau e whakaeke atu ana ki runga o Tūrangawaewae ki te tuku i wana maimai aroha, otirā i ōna whakaaro ki ngā kaupapa huhua kua tū mai ki runga o Tūrangawaewae. Nā, ko Waihoroi Shortland tētahi o ngā taniwha o te ao pāpāho, o te ao whakaari, o Ngāti Hine hoki. Nā, kia huri tātou ki tētahi atu taniwha o Te Tai Tokerau, ki a Julian Wilcox, kai tōna taha ko Te Ahorangi Meihana Jury, kōrero tahi rāua i te ata nei mō tēnei mea te tangihanga. Ā, kua pōī mai te iwi Māori i tēnei wā tonu ake tae noa ake ki ngā mea o Ngāti Kauwhata, o Ngāti Raukawa, o Ngāti Toa anake. Ko i a au i tēnei wā, ko Ahorangi Meihana Jury o Ngāti Kauwhata. Kua tae mai, kua tae mai. E te Ahorangi, tēnā koe. Tēnā koe e Julian, tēnā tātou. Kua haere tahi mai koutou nā te aha i pērā ai? O, ko mātou ngā, ngā iwi o te tonga, e, e mōhio ana pea koe i heke atu ai mātou i roto i te rautau ki muri, ā, Ngāti Raukawa, Ngāti Toa, ā, tae tonu atu rā ki a Ngāti Kauwhata me ngā iwi o Te Reureu. Nō reira, nō te rangi nei, ā, ko mātou ēnei kua tatū mai, ā, i runga i te karere pōuri mō tō tātou Kīngi, nō reira tēnei mātou, ā, kua haere ngātahi mai te, te rangi nei, Julian, ki te kawe mai i te aroha. He aha ngā kōrero, ngā whakaaro ka whakapuakina e ō koutou pūkākā, e koutou? E ō koutou pūkōrero ki runga i te marae o Tūrangawaewae i te rā nei. O tuatahi, me tuku mihi mātou, me tuku poroporoāki, kua roa te Kīngitanga e noho mai ana ki te manaaki a mātou, ērā o ngā herenga mai rā anō e kore rawa e motua, nō reira, ka nui te pouri i tēnei wā. Ka rua, me mihi ka tika i te, ki au nei, te oha a tō tātou Kīngi ki te whakakotahi i ngā iwi Māori katoa. Nō te tau tonu nei, haere ai mātou ki konei, ā, ka rongo i te, te karere a tō tātou Kīngi kia kotahi ai te iwi Māori, ā, kua pērā ngā iwi katoa. Nō reira, ā, kua tae mai i roto i tērā āhuatanga, engari, ā, ki te tuku rā i te roimata, ā, i te hūpē ki runga i tō tātou nei marae. Kua puta hoki te kōrero, ā, kua riro ma te motu anō e kōrero i ngā kōrero nui, ā, tae kau iho ki te pītau whakarei o te waka o Tainui, o te Kīngitanga anō hoki i roto i ngā rā. Kua wānanga rānei koutou i tēnā kaupapa, ka whakapuakina anō hoki e koutou ētahi whakaaro e pā ana ki tērā kaupapa nui? Well, me, me kī pēnei au, e hoa, ko te wāhanga ki a mātou o te tonga, he tautoko. He, he tautoko i ngā whakaaro rangatira o tēnā iwi, o tēnā iwi, otirā he tautoko i te whare o te Kāhui Ariki. Kua roa nei mātou e haere mai ana ki konei, e rua wiki ki muri, haramai ai mō te Koroneihana, nō reira, koinā te wāhi ki a mātou, ngā iwi o te tonga, he tautoko i te, te whakaaro ka puta mai. Me tō, me taku mōhio iho. Ko tō pāpā, ko Tā Ahorangi Tā Mason Durie, rāua ko tō māmā, kei te kāinga. He aha wā rāua tohutohu ki a koe, ki te iwi? O tuatahi, kia tika te mahi. Engari, tuarua, ka hoki atu ngā mahara ki tērā o ngā ariki, ki a Te Ātairangikaahu. Koia ka noho ngātahi me ō mātou pāpā, Meihana Taihākurei anō hoki, te wā i tīmata ai te Taraipunara o Waitangi, te wā i whakatārewahia, i whakatūria te whare tapawhā, nui te tautoko a tērā o ngā ariki, nō reira, ka tae mai i roto i te aroha ki te whānau i tēnei rā. Ahoranga Meihana Jury, tēnā koe i ērā kōrero me te mōhio iho he tīpene te Kīngi, kua tae mai a Te Aute ki te tautoko i te kaupapa. Ā, ka tika me tautoko i te whakatuwherahanga anō o tērā o ngā kura, ā, engari anei rā tāua o Te Aute Kāreti e tuku mihi nei ki a tāua anō e hoa. E te Ahorangi, tēnā koe. Tēnā koe, Julian. Ko Ahorangi Meihana Jury tērā o Ngāti Kauwhata, āe, ko tērā taha, ko Te Au ki te Tonga, kua tae mai. Āe, Te Aute, te mutunga kē mai nei o te whakahīhī. Heoi anō, i tēnei wā tonu kei a Regan Paranihi o Te Reo o Te Uru tētahi o ngā rangatira o Ngāti Rangi, i a Elijah Pue. Tēnā tātou e te whānau, ko Elijah Pue tēnei kua kainamu mai nei ki tēnei o ngā pāhotanga. E te whanaunga, tēnā koe, kei te pēhea koe i tēnei rā? Tēnā koe, kei te pērā anō ngā piropiro, kei te tangi te ngākau o tōku awa tupua o Wanganui i te rirohanga atu o tō tātou rangatira e tira a Maina. Hoi anō, i tae mai rā nā runga i te karanga ōna, heoi, o tana tamāhine anō hoki, a Ngā Waihonohono i te pō. Anei a Te Awa Tupua a Whanganui e waipuketia nei i te aroha mō Tūheitia, hoi anō, mō Ngā Waihono i te pō anō hoki. Kōrero mai mō taua hononga motuhake rawa atu ki waenganui i Te Awa Tipua me Ngā Waihono i te pō. I haere mai a Tūheitia, i haere mai a Te Arikinui ki runga ki te tirahoe waka o Wanganui. Me tā rātou pātai pea, tā rātou tono ki a Whanganui Awa, ki a Tā Te Atawhai Taiaroa, me tapaina e koe tētahi ingoa ki runga ki tēnei mokopuna o te Kīngitanga, tēnei mokopuna o te motu. Ko tāna, me hono ai a Te Āti Haunui ā-Pāpārangi, te rohe whānui o Whanganui, ki roto i a koutou o Waikato, anei ko ngā wai honohono i te pō ki Parikino. E kōrero nei mō te tīmatatanga o te awa o Waikato, ka tīmata ki roto ki a mātou o Ngāti Rangi, ki tērā rori Desert Road me kī, ki reira tīmata ai a Waikato awa, e kīia nei ko Waikato Iti tōna ingoa. Nō reira, he hononga, he hononga ā-taiao nei, ngā awa e rua, heoi anō, he hononga whakapapa anō hoki, e honohono nei i te Kīngitanga me te tautoko a Wanganui i te Kīngitanga i a ia e whakariterite mai ana, e ai ki ngā kōrero a Tōpia Tūroa mā. Koia, nō reira, He, he, he mau roa tēnei honohononga, heoi anō ko tāku, ko tōku reanga, te hono ake ki a Ngāwai, i te mea he, ko te reanga kotahi, nē? Āe, nō reira, he koanga ngākau kua tae mai, e tika ana kia tae mai a Whanganui. Ki ō whakaaro nā runga i taua hononga motuhake, ka whai wāhi koutou o te tira hoe waka kia hoe i te Kīngi ki tōna moenga whakamutunga me kī? He ara au i te tangata hoe waka, me pono taku kōrero. Hoi anō, ā, kāore e kore, ā, ka whai wā a Whanganui ki te tuku i te aroha ki tō tātou Kīngi, ā, e ai, you know, mā runga i te waka, āhea atu rānei tuku i te aroha. Anei ko te taenga mai o tōku iwi, ā, ki te, ki te haku, ā, ki roto i a tātou o Waikato-Tainui anō hoki. E te rangatira, tēnā koe ēnā kōrero. Kia ora. Nā, ko Elijah Pue tērā e kōrero ana ki tō mātou karere o te reo o te uru, a Regan Paranihi. Nā, e hoki nei tātou ki a Kaweroos o Wātea, kai tōna taha a Maria Wall o Ngāti Tū, te mohuta o Ngāti Tūwharetoa. Nō reira e kui, thank you for having a chat with us. Now you've come a long way today, all the way from Taupo. Tell us about your trip up to Waikato today. Uh, well, I woke up at 2 o'clock in the morning and we had a thundering storm at home, lightning, uh, hail, torrential rain, and we left Taupo at 3:30. Wow. And uh, we got here, uh, the weather was all right, it was nice and warm in our bus, Mauri ora, and, um, and uh, we got here about 7:30. Now let's be honest, eh, as Māoris, what did that tell you, that rain, that thunder, that storm? Oh, I thought it was going to be miserable all day, but uh, I had faith in the o, o iho o ngā mana. Because um, when we, I remember in the old days when the old people used to come to this, Tūwharetoa, and it used to be torrential rain. Well, we always used to walk on, like, ka puta te rā, eh? Oh, the, um... Well, it takes me back to that waiata, e pā tō hau. Aye. You know, and us as Tainui, we, we sing the first part, Yeah. you sing the second part, and how appropriate, you always have to start e te ua. E te and, ua. And all you got was te ua. E ua, yes. yeah, we did. Now, how did it feel for you going on as Tūwharetoa onto our marae today? Well, for me, um, it was the first time for me to even come on to a tangihanga like this. And it was massive. I loved it. And it was a lot of learning curve, you know, with all the whaikōrero and all that. Mm. And what's one of the learnings, one of the learnings you've picked up from our, from our noho here today? Um, geez, I picked up a lot. I, I, there's only not one, there's quite a bit, you know, with the wahine, the setting up for the, the, um, the marae, totally different kawa to ours, you know, back home. I thought it was, uh, what do you call it when one goes by one? Oh, the side tick, yeah, yeah, yeah. But no, it wasn't, because I thought it was, might have been. And I go, oh, this is going to be a really long day, but I've enjoyed it to the max. Honestly, e koe e Maria, thank you so much for having a chat with us. Safe travels, I know kei reira tō pahi e, e tatari ana ki a koe. Kore, Is it down that side? Yeah, kore e tae mai he pai. Tūrangi bus, ours is the Tūrangi bus. E pai ana e te, we were gonna go get Nanny in her Tūrangi bus, engari ka hoki atu ki a koutou kei tērā whaitua. Ā, e te iwi kua tōia mai ngā iwi o te motu, te mata o te whenua, e hikihia kē nei hāora ētahi i takahia te nukuroa o te whenua kia tae mai ki Turangawaewae kia tuku i te maimai aroha i te poroporoākī kia Kingi Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Ko tētahi kuia nō Tokorangi i Manawatū, arā, ko Hinekahu Koti, kai te taha o Te Kawapaora i tēnei wā. Tēnā nō tātou e te iwi kei konei, kei taku taha ko ēnei kuia pūrotu, ātaahua rawa atu ki konei ki taku taha. E kui, ko wai tō ingoa nō whea koe? Oh, ko Hinekahu Gatti tōku ingoa. Um, nō tae mai au nā, uh, nō te Rangi TK, ko Te puku o te ao, ko Tokorangi. He kaupapa nui whakaharahara tēnei, te, te whakanui i te tangihanga o tō tātou Kīngi. E pēhea ana koe, e pēhea ana ō, ō kare ā-roto ki te rongo i te ngarohanga o tō tātou Kīngi? How are you feeling? Um, he tino pouri mō, mō tana hoa, me, me oh, tātou katoa o Ngāti um, o Tainui. O te, te katoa, e. Ae. A, kua roa koutou e, e whāia tēnei kaupapa o te Kīngitanga e whāia ngā koroneihana. Ā, he aha ō maumaharatanga o tō tātou Kīngi? What do you remember most? And what are some of your fondest memories of our King? Oh, um, i haere e ki um, Ngāti Whakatere mō te poukai. Mm. Ai. Um, ai, he tino, Ētehi wā, he tino pouri ia, engari, oh, te hauora me, ai, um. And coming here to this kaupapa, coming here to this kaupapa, it is, it's very hard, it's very sad to see that there's a seat empty. What is it like coming to Tūrangawaewae uh, with our king not being here? Oh, very. Ai, ai, he, he, um, te reo Pākehā. What is it like coming to Tūranga Waewae, knowing that our, our king, okay. uh, kua mate? Yeah. Well, you know, we, I was here just last, no, a couple of weeks ago for the Koroneihana. And um, saw him every, now and again, although they say that he wasn't here full time during the Koroneihana. But you know that the seat is always there. Mm. Hey, it's not there today. Yeah. yeah. And is it is it a little bit different? Is it hard for you to see that seat empty? Well, it's hard to even see the seat because it's not there. Mm. Hey, we always know that there's always a seat there for him, and he's usually always in it. But the seat isn't there. so he's not in it. Mm. Yeah. And I'm sure his whānau, his tamariki uh, and his wife, uh, Te Atawhai, uh, uh, you know, experiencing the, the, the hardest heartbreak that they've ever seen. What, what are your words to them? So, oh, he tino aroha kia, kia rātou, ki tana hoa wahine, uh, me, me um, ngā tamariki mokopuna. Ai. He mihi aroha, nui te aroha. Tēnā koe otirā tēnā koutou ka hoki te rākau kōrero ki Tāmaki. Na, ko te reo tērā o Hinekahu Gotti. A, hoi anō kei te rongo tātou i ngā kōrero me ngā māngai katoa mai i ngā iwi whānui o te motu i tae atu ki runga o Tūrangawaewae marae i te ata nei. Kia whakawhiti anō tātou ki Tūrangawaewae, ā, ko Regan Paranihi tērā, kai tōna taha, ā, ko Tūpoutahi Winitana o Ngāti Tūwharetoa. Ā, tēnā tātou e te whānau, tēnā. Kua tau mai tēnei rangatahi, ā, rangatira o Ngāti Tūwharetoa ki a tātou i tēnei rā, tēnā, ko wai koe? Ā, tēnā koe, ko Tongariro te maunga, ko Tauponuiātia te moana, ko Tūwharetoa te iwi, ko Te Heuheu te tangata. Āe, he uri tēnei nō te wā kāinga. Kua tino rongo mātou mō te hirahiratanga o te hononga o Ngāti Tūwharetoa ki te Kīngitanga, ā, tēnā, kua pēhea tā koutou haramai i tēnei rā? Hmm, i tae nui mai. Ngā whakareanga e rima, mai o mātou mōrehu, tō mātou kuia kei te takiwā o te 96 tau pea te pakeke, me āna tamariki, āna mokopuna, āna tuarua, ka mutu, tae nui mai ā mātou pākeke e ora tonu ana, te iwi e pakari tonu ana ki te takahi i te nukuroa o te whenua, ki te whakamana, āe, i te hononga nui e kōrerohia nei, ka mutu, i tō tātou Kīngi. He aha ō maharatanga mō te Kīngi, mō te tangata rā? Tērā tangata i te wā tuatahi tā mau ki konei ka huatau ki muri ki te wharekai ki te hari ngaika, māua ko taku taina, ha! Ka kite au i te tangata nei i reira, me te paepae tana waha, nāna kī ake nei, kikī ana i te kōrero whakatētē, whaka, whakatoi i te tangata, e ka mutu, nā te mea rangatahi tonu au i taua, i taua wā, pai noa iho tana āta pēnei mai, he nui mātou, nui mātou, ngā iwi, te iwi i muri e mahi, Wā, e tautoko ana i te taha hāpai o. Engari, koinā taku wā tuatahi, ka mutu taku wā whakamutunga ki te taha o te tangata nei. Koinā, i mua tonu i te wā i whakaupokohia hai Kīngi. Āe. I roto i ngā tau 18, he aha pea ki ō whakaaro tana ōhākī? Ā, Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, te Kīngi o te Kotahitanga. Koinā te kōrero nui i rangona e au i ēnei rā, ka mutu i te Koroneihana, me taku whakaae ki taua kōrero, ki taua whakaaro. Hai kupu taurangi ake mōna. Āe. Me te aha, he, he hononga motuhake ki waenganui i te Kīngi, ā, me te Ariki a Tā Timu Te Heuheu, nē hā? Āe. Nē hā, kōrero mai mō taua hononga motuhake ki waenganui i a rāua tahi. Ki waenganui i a rāua tahi, well, ko te Kīngi ka noho ki te tēpu o ngā kīngi, e, ko te Ariki ka noho ki te tēpu o ngā ariki, he hoa rāua ka noho tahi, ka kapu tī tahi, ka kōrero tahi, ko te wāhi uaua pea, e, pokea te iwi Māori ki ngā momo whakaaro mō te kāwanatanga, mō ngā hapa kua oti nei a rātou i runga i a tātou mō ēnei tau 150 pea, me te hiahia o taku whakatipuranga ki te utu i aua nama e noho iri tonu ana. Nā reira te wāhi nui ki te Kīngi me te Ariki, ko te tāwharau mai i a mātou, ka mutu, ko te kimi huarahi e anga whakamua ai ngā iwi e rua, te iwi taketake o te whenua nei, Mā koe kī ake, me ā tātou tuākana kiritea nō tauiwi, nō rāwāhi anō, i runga tonu i ngā kōrero taurangi a ō tātou mātua tīpuna, manaakihia te manuhiri. Nā, ko rātou ngā manuhiri, ko tātou ngā tangata whenua, ka aroha hoki ki te mahi nui a te Kīngi me te Ariki, ki te whakahonohono, otirā, ki te whakahuri mai i te ihu o te Kāwana, ka mutu o te Pirimia me tana momo poari, Whakahuri mai mai tēnei taha o te rori, ā, ki tō mātou taha o te rori. Āe, koirā pea te wāhi, tētahi hononga nui kei waenga, kei waenga i a rāua. Ka mutu pea, e te rangatira tēnā koe i ō kōrero. Āe, ko Tūpoutahi Winitana tērā e kōrero ana ki a Regan Paranihi o Te Reo o Te Uru. Ki kō atu i a Kereama Wright i tēnei wā tonu tētahi manuhiri tuārangi kua eke mai nei ki runga o Tūrangawaewae. Koia tonu te Kāwana Tianara o Aotearoa, tā Kahurangi Cindy Kiro. Kereama, kei a koe te wā. Tēnā kōrua. E te Kahurangi, otirā, e te Kāwana Tianara e mihi ana ki a koe kua whai wāhi mai ki tēnei whakapāhotanga o tātou. Tell us about the importance of coming here to grieve the loss of the Māori King today. It's hugely important for the country that we pay our respects. Sorry, there's a big milk truck going right past us, and then there was a bus just before. It's important that we're here as a country on behalf of all New Zealanders to pay homage to uh, Kingi Tuheitia because he stood for something really important. And that really important message is important yes, for Māori and for Waikato Tainui and Kingitanga in particular, but actually for all the people of Aotearoa New Zealand. And it was a message of unity, it was a message of peace, and a message of respecting who we are with each other. And I came here today to give a message on behalf of King Charles uh, to the people of Waikato Tainui and actually to the Motu as a mm. whole. But I came here to show support for the Kingitanga movement and for Waikato Tainui and the way in which they've nurtured that message of unity. And I came here as somebody with a whakapapa who's invested um, and wanted to pay my respects to Tuheitia and his family because we actually have whakapapa in common. So there were lots of reasons why it was important that I was here, but the most important of all, of all is that kaupapa and to pay respect to share in the grief and the moment and to say it really matters and we're going to go forward. Tell us about some of the memories that you will cherish about Kingi Tuheitia. Well, he, he had a lovely, soft, um, very down-to-earth sense of humour. And um, we would sometimes smile at each other and laugh because we would find ourselves in very odd places together. And by odd, I don't mean strange, I mean random. So some of the last times I ever saw King Tuheitia and uh, um, Ma, uh, Mako Ariki was uh, at Waitangi. We obviously shared a, um, a dinner together with a, a lot of VIPs at Waitangi. But before that, the last time we'd seen each other was at Windsor Castle when we were celebrating the coronation of King Charles. And uh, I remember we were all sat on a bench in this reception, which was filled with kings and queens and presidents and um, uh, uh, UK stars. I, you probably know their names. And we were sort of all nudging each other, saying, you know, who would have thought we'd all be here? But, uh, you know, I really treasured those moments because they were very grounded people. Uh, they were incredibly proud to be there. There was a genuine warmth between King Tuheitia and King Charles. And, um, you know, I know that that meant a huge amount to him, and it means a great deal to Waikato Tainui as well. Kingi Tuheitia said here in his final speech at the 18th Koroneihana, uh, stressing the importance of Māori and the Crown moving forward uh, with a healthy relationship. He said we might need a little bit of superglue. How important is that? Well, I think moving forward is a great way to think about it, and I know that he and the people who support him have always been, you know, really committed to that. They want to have a dialogue. They want to say, respect who we are, we will respect who you are. And, you know, let's find a way forward. And I think that message is hugely important for New Zealanders to hear, and it's hugely important for Māori to hear as well. Are you confident um, that that's possible, considered the strained relationship between Māori and the, uh, this current coalition government? Um, I think it's probably best that I don't comment on the government because the government serves at His Majesty's pleasure. Um, but uh, uh, we will see how they go. But, you know, the message of one of uh, unity, of finding a way to keep a dialogue, of working together to a common future with shared aspirations, that's got to be one that's for the benefit all of all of us. So kia kaha kia rātou. Final question. Over the coming days, we will see um, the ascent of the eighth Ariki o Aotearoa. How important is it for, for the Kingitanga movement to endure uh, many years to come? Well, I wish them all the very best. Um, I think it's important. I think they will bring a strong sense of purpose, a strong dignity, and a strong and a strength uh, in going forward. And I just really commend them for doing that and uh, hold true to their kaupapa, and I'm sure it will pay off. Te kahurangi e mihi ana ki a koe i a tāua kōrero, tēnā koe. Ki a koe hoki. Ka hoki anō ki a koutou i Tāmaki Makaurau. Hei konā. Kia ora atu. Ka rawe te, te whakarongo ki ngā kōrero ki waenganui uh, i a Kahurangi Sinikiro uh, me tō tātou tangata a uh, Arā ko Kereama Wright. I tēnei wā tonu kia ka hoki atu tātou ki tō Te Ōkiwa McLean taha kei reira e kimi ana i kia ea katoa ai ana hara kei reira ki te taha o Te Kī Tohi Pīkāhu. Kia whakarongo ake tātou. Tūheitia ki runga, tūheitia ki raro, tūheitia whiwhia, tūheitia rawea. Tūheitia te Kīngi o te Kotahitanga, te Kīngi Māori ka ngaro nei. E te iwi nō tātou te maringanui kua whai wāhi mai a tēnei rangatira o Te Tai Tokerau ki te kōrero mai ki a mātou e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe e hoa, tēnā koe. Ā, ākuanei ka whakaeke atu koe ki runga i te marae, tēnā kōrero mai Ā, ko wai mā te ope ka whakaeke i tō taha? Ā, kua hono mai ahau ki te Rōpū Wahine Māori Toki i te Ora, te Perehitini me te Tuarua me ngā Perehitini o mua, ko te take, ko te makau ariki ko ia ko te whakaruruhau o te Rōpū Wahine Māori Toki i te Ora. Kua ka riro ko ahau hei reo mō rātou i roto i tēnei huihuinga o tātou. Ā, ngā kōrero ka horahia e koe ki runga i te marae ātea. Ā, ka tīmata mai a Te Puea, te whakaruruhau tuatahi, te wā i a Whina. Heke mai ki a Te Atairangikaahu, heke iho ki Te Makauariki i te tau 2007 ka tū ko ia hei whakaruruhau mō ngā perehitini katoa o Te Rōpū Wahine Māori Toki Te Ora. Ko ia i puta nei rātou katoa ki konei te rā nei. Me taku mōhio ake nāhau tonu a Kīngi Tūheitia i whakawahi i te tau 2006. Tēnā kōrero mai i tērā tukanga me tērā maharatanga. Āe, i tae mai ahau i runga i te karanga kia tae mai mō tērā whakawahinga o Kīngi Tūheitia. Ka riro nāku ngā karakia katoa, nāku ngā karakia whakatapu i te hinu, ā, mō te whakawahinga. Nāku te pānui o te Rongopai Matiu rua, ā, tuarima, ā, te pānui ki, ki mua i te iwi. Ā, nāku anō tērā, nā mātou ko Paraone Tūrei, ko Te Whakahuihui Verker, ko Ēta Kaikauwhau, ā, ko Tui Adam, mātou katoa i takitaki ngā karakia mō te whakawahinga o Kīngi Tūheitia. Tēnā, kōrerotia mai tērā tukanga, tikanga anō hoki. Āe, ko te tikanga o te whakawahinga, te wā, te whakawahinga o Pōtatau Te Wherowhero, nā, ka riro nā te Pākehā, nā te Pirihi i whakahaere te whakawahinga. Te whakawahinga rite tonu ki te whakawahinga o Kīngi Tiare, engari tērā me huna. Ka noho ko Te Ātipiupa o Kanatāpere me Kīngi Tiare anakenake anō, ka huna. I te mea, e mea rātou ko te tapu tēnā o te whakawahinga. Tēnei whakawahinga o Kīngi Tūheitia i kite katoa te iwi nui tonu. Ā, koia tērā ko te wā, te whakawahinga ka tau te mana, te tapu, te ihi, te wehi ki runga ki a ia. Ka whai wāhi rānei koe ki te whakawahinga o te piki tūranga? Ā, ko konei au mō te wiki. Ka kite pea tāua a te ronga ako o te wiki ka pēhea ngā otinga. Ā, taku pātai whakamutunga e te pāpā, ā, He aha te kura huna me kī ka whakarerea iho e tēnei kīngi? Kua rongo tātou ko ia te kīngi o te kotahitanga. Ko au e mea ana te kīngi o te kotahitanga he mea tapu te kotahi e tū nei tātou katoa. Mehemea ka pērā kua whakarere mai e Kīngi Tūheitia ngā kupu a ōna tūpuna Ko te Kingi o te mana motuhake, ko te Kingi o te kotahitanga, nā ko ia te whakatinana o tērā kōrero. E taku rangatira, e mihi ana mātou ki a koe mōu i whai wāhi mai ki tēnei pāpāhotanga motuhake, ki te tuku i wēnā kōrero tuku iho e titia nei ki tō ngākau, ki tō hinengaro, haere ake nei, haere ake nei. Nō reira, koirā te reo e te iwi o Te Kī Tohi Pikāhu, koia tētahi o ngā Māngai, nāna te te Kīngi Māori i whakawahi i roto i ngā tau, ā, nō reira, tēnei te mihi atu ki a ia, otirā, ki a tātou katoa. Āe, ki Topi Kāhu, te pīhopa o te Hāhi Mihinare tērā. Ā, hei nā meneti tata nei ka tīmata te pōhiri tuarua o te rangi tuatoru o te tangihanga o Kīngi Tūheitia. Ā, hoi anō, i tēnei wā, i a tātou e tatari ana ki te tīmatanga o tērā pōhiri kia whakawhiti Ano, ki Tūranawaewae Marae, ki a Kawe Roos o Wātea, kei tōna taha ko Marilyn Kairimu Davis. Nō reira e kui, thank you for having a chat with us. Now you've come a long way today, all the way from Taupo. Tell us about your trip up to Waikato today. Uh, well, I woke up at 2 o'clock in the morning and we had a thundering storm at home, lightning, uh, hail, torrential rain, and we left Taupo at 3:30. Wow. And uh, we got here, uh, the weather was all right, it was nice and warm in our bus, Mauri ora, and, um, and uh, we got here about 7:30. Now let's be honest, eh, as Māoris, what did that tell you, that rain, that thunder, that storm? Oh, I thought it was going to be miserable all day, but uh, I had faith in the o, o iho o ngā mana, because um, when we, I remember in the old days when the old people used to come to this, Tūwharetoa, and it used to be torrential rain. Well, we always used to walk on, like, ka puta te rā, eh? Oh, the, um... Well, it takes me back to that waiata, e pā tō hau. Aye. You know, and us as Tainui, we, we sing the first part, Yeah. you sing the second part, and how appropriate, you always have to start, e te ua. E te and, ua. And all you Yeah, got yeah. was te ua. E ua, yes. yeah, we did. Now, how did it feel? Kia aroha mai e te iwi, kua rongo kē tātou i ērā kōrero a Kawe Ruth, ā, hoi anō, ko wai kei te kōrero i tēnei wā, Tumamao, kei te mōhio pea koe. E aua, heoi anō, nā, nā te tapu o ngā kōrero o Ki Tūpikāhu, kua āhua rerekē ngā tūāhuatanga, ngā whakapaohotanga i tēnei wā tonu. Heoi anō, e te iwi, kua roa nei tātou e kōrero Te Ao with Moana i tēnei whakapaohotanga, engari rawa tētahi o Te Ao with Moana e kite ā-kanohi nei tātou. Heoi anō, kua Kua panonihia tērā tūāhuatanga, inā hoki kei kō atu i te taha o Te Kawa Paora o Aukaha, ko Moana Maniapoto, ā, ko ia te kaiwhakataki o te hōtaka Te Ao with Moana. Tēnā nō tātou e te iwi kei konei kei taku taha, ko tēnei wahine pūrotu, tēnei wahine rongonui ake nei, Moana Maniapoto o Te Arawa o Ngāti Tūwharetoa, ā, pēhea? Kei te pai, kei te pai, kei te ora tonu. E miharo ki te kite i ēnei Tangata katoa e huihui mai nei i tēnei, mō tēnei mea tino whakahirahira, mm. tino pai. Ā, kāre kore i haere mai ai koe ki te tautoko i te kaupapa, ā, ki te mihia, ā, i tangihia tō tātou Kīngi. He aha atu i haere mai ai koe i tēnei rā? Oh, ki te kōrero ki ētahi tangata e pā ana ki tana mahi, um, mō taku uh, mō te ao with Moana. Mm. Yeah. Uh, koinei te rā tuatahi, this is the first day that uh, the motu is coming on here to Tūranga mm. Waewae. What do you think is the significance of everyone that is coming from all corners of uh, the motu here today? Oh, I think that um, this is playing out just as uh, Kingi Tūheitia invited us to do um, back when he was calling those hui around kotahitanga. So it, it continues. It's quite amazing because it's like brought so many people again together. Um, and just and he's died, mm. but that's you know it just carries on, mm. and it's amazing watching everybody um, pivot and organise, and all the tribes organise, and how well put together it all is. But yeah, it's lovely. It's just reinforcing. Mm. And lots of people have come here today, and I think one of the, the biggest things about coming here to his tangihana here, Tūranga Waewae, is not seeing him sit on his seat. I know. Now, how are you feeling, or what do you think that the wairua is like inside in the marae there with, without him sitting on his seat? Oh, it's, it's sad because, you know, he was a very smiley person, and... Uh, you know, I'd bump into him at different things and, you know, sort of go, oh, kia ora, and he'd go, oh, tēnā koe, and we'd have a little laugh and chuckle. So he was very, um, you know, warm and affable. And, uh, I mean, all the photographs we see of him now, he's always smiling and, and uh, yeah, so it's, a, it's, a, it's the end of an era, but um, there'll, be a, there'll be something else coming out of this. Mm. So, yeah, he'll be remembered very fondly, I think. It's hard to believe it was um, 18 years. Yeah. You know, I remember his mother. Um, she came, you know, she was a lovely, dignified, graceful woman. And I remember, you know, singing in front of her. She'd be sitting there with Timu and they'd, you know, just enjoying it, just like whānau. You know, it's lovely. Mm. Yeah. And you talked about his mum, Te Atarangi Kahu. Uh, what do you think she'll, she'll think about the legacy that he's left behind over these past 18 years? Well, I think it's a, it's a legacy that represents what Kingitanga was all about, kotahitanga, trying to build those relationships and networks and not without its tensions inside and out. Um, but yeah, she, he, he just, I think he did really amazing, given, you know, some people are reluctant leaders. Mm. Stepped into a role where he wasn't exactly hanging out for it, I don't think. Mm -hmm. And uh, quite quite big shoes that he had to fill. Tēnā koe yeah. whaia, ka, ka tahuri te rākau kōrero kia Tāmaki. Ai rā e te iwi ko Moana Maniapoto tērā e kōrero ana ki tō mātou tangata ki a Te Kawa Paora o Aukaha News. I tēnei wā tonu e te iwi ki te nei koutou i ngā whakaahua, āe kua tīmata tā te iwi nei eke ki runga i te marae o Tūrangawaewae, ki te te papa ātea o Tūrangawaewae, kite nei tātou i a Ngāi Ruruhui mā, ā, me te, me te tino mihi nui atu ki tērā hunga, ngā kuia, ngā tino ruruhi, ngā tino pakeke o te iwi o Tainui kei reira rātou i te ao i te pō ki te tuku i te reo pōhiri, i te reo karanga ki te huhua noa atu o ngā manuhiri tuārangi kua eke ki runga i te marae o Tūrangawaewae, ki te papa ātea o Tūrangawaewae i tēnei rā. Heoi anō, kāre anō tātou kia kite ko wai a wai, engari kei te mōhio tātou ko Kito Pikāhu tērā kai te ihu o te waka o te rōpū wāhine Māori toko i te ora, inā hoki ko Te Makau Ariki, ko Atawhai tērā kua noho hei pane whakaruruhau i te rōpū wāhine Māori toko i te ora. Kene pea ka poto ake tēnei o nā pōhiri i tā te, te pōhiri tū i te ata nei nē rā tū. Well, ko te tūmanako, āe, engari kei te mōhio tātou ki te, ki te hunga tāne Māori me tā rātou tino hiahia kia tino roa rawa atu ngā whaikōrero. Tō rātou. Tō rātou, tō, tōku anō hoki ētahi wā, tērā tētahi wā kei te hiahia au ki te āta, āta tuku i ngā kōrero. Heoi anō, anei anō ngā whakaahua o ngā ruruhui. Kia mōhio mai koutou hei āpōpō anō hoki, hei te takiwā o te waru karaka āpōpō, arā ētahi anō iwi mātāwaka ka eke ki runga i a Tūrangawaewae, ki taku mōhio, ka tāwharautia Mātaatua waka, ko Te Whare o Puhi anō hoki, ngā, ngā poupou, ngā maunga o Te Tai Tokerau, ka tae atu ki runga o Tūrangawaewae ki te tuku i ngā mihi I ngā maimai aroha ki te Kīngi Māori ki a Tūheitia. He pīki mahi tēnei te pōhiri i te hunga me pēnei te roa o te pōhiri me te mōhio he kuia katoa ērā kai te tū ki te pōhiri i te manuhiri, pau te hau, kāre kore kua pau te hau inari ko te rangi tuatoru noa iho tēnei, e whā nā rangi kai te toe, ā, ka pērā rātou ia rā, ia rā, ia rā. Ko te mea anō hoki, ko te taumata kōrero, te paepae kōrero o Tainui waka, me nui noa atu ngā tāngata ka noho ki tērā pae kōrero ki te āwhina i te kaupapa, ki te tuku i te reo pōhiri ki tēnā, ki tēnā. Kia whakarongo ake tātou. Ki te Kīngi Māori Action! Ka action nei i runga Te Māori Motuhake Action! Ana! Whiti! Whiti! Whiti ki te tika! Whiti ki te ora! Whiti ki te rangimārie Titia iho! Au! Au! Auē hā! Ki raro! Tēnā hurihia! Tukua! Tērā te pōhiri tuarua o te rangi nei, te rangi tuatoru o te tangihanga o Kīngi Tūheitia. I tēnei wā, me whakawhiti atu tātou ki te taha o te awa o Waikato kei reira tētahi taniwha nō Tūhoe, a Te Okiwa McLean o Te Karere, me nā whakamahuki e pā ana ki te mahi whakatere waka hei te rā nehu. Kei aku waka whakatekateka i te ia o te wai koutou kua rangitāmiro mai ki tēnei o ngā kaupapa huia kaimanawa arā ko te uhunga o te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Kei konei ahau kei te ngā pari tahataha o te awa o Waikato e kite mai nā koutou i tēnei wā kāore e tere ana te kārohirohi o te awa i tēnei wā tonu nei Engari, hei ngā rangi e haere ake nei, ka muia te awa o Waikato e te mahi o ngā waka tauā, ā, ērā waka kawe i te tūpāpaku o te Kīngi Māori mai konei i Tūrangawaewae, tau atu iho ki te take o Taupiri maunga, o Taupiri kūao, o Taupiri maunga. Me te aha, ki tō mātou mōhio e te iwi, ā, ka whaka ā, ka tae mai te pakihi ngao o Mercury ki te putu atu i ētahi atu wai e tere ai, e āta tere ai ngā waka ki te au o te awa o Waikato. Ā, e kite ana hoki koutou i muri i ahau nā, ā, e whakatikatika ana te hau kāinga o konei i tērā o ngā tūnga taunga waka, e ūhia ai tērā o ngā taunga waka ki te pare kawakawa, ā, tērā o ngā taunga waka e hiki ai te tūpāpaku o, o te Kīngi, ā, mai konā ki runga i ngā waka. Nō reira e te iwi, ā, kua kōrero hoki ahau, ā, ki tērā tohunga whakatere waka a Hoturoa Kerr, kāore i konei i tēnei wā nei, engari kei roto o Hawaii, ā, e haere ana hei āpōpō hoki mai ai tērā o ngā tohunga waka mai i Hawaii ki te kāinga nei, me tana kī mai ki ahau e whakahaere ana rātou i a rā, e whakatikatika ana rātou i ā rātou whakaritenga whakamutunga, ā, engari āpōpō ka hoki mai ia i tāwāhi, ā, ka hui tahi ai ngā tira hoe waka huri noa i te motu, ā, ki te wānangananga, ki te matapaki i te rautaki ka whāia e rātou hei te rā nehu o te Kīngi ka ngaro nei. Ā, tika rā hoki, ka hoki aku mahara ki te wā i mate a Te Arikinui, a Taetarangikaahu, me te, me ngā pikitia o tērā wā, te wā i haria atu rā a Te Arikinui ki Taupiri maunga mā runga i tētahi waka, ā, me te ātaahua o ngā pikitia, ā, koinā atu ngā tūāhuatanga ka kite hei ngā rā kei mua tonu i te aroaro. Mai i te awa o Waikato ki Raukawa ki te tonga, Ngāti Raukawa ki te kaokaoroa o Pātetere, Arā, kei te kōrero a Kereama Wright ki a Paraone Gloyne. Ae rā e hoa mā, kātahi anō te pōhiri tuatahi o tēnei rangi nei, ka mutu me te aha i waenga i a rātou ko Paraone Gloyne tētahi kua ū atu ngā tau, otirā i pakeke i roto i ngā kaokao o te Kīngitanga hei te tuakana, tēnā koe. Tuatahi ake, kua tau te rongo, otirā kua tau tō ngākau ko te Kīngi Māori tēnei e tiraha nei? Ā, nō te rangi tuatahi, me kī, ā, i wātea ai te papa ki a mātou o Tainui waka. I reira, i riringi aku roimata ki runga ki a ia, tū ake au me te kī ki a Tainui, ka pai. Tangihia te Kīngi, rukea nā hupe ki runga ki a ia me ō mātou roimata, he mahi tā mātou, he manaaki i te motu, e haere mai nei, rūpeke mai nei ki te tangi, ā, ki a ia, ki te pou herenga waka o ngā mātāwaka. Whakaeke mai ai ko te Kāwana Tianara, ko Kahurangi Cindy Kiro, ko Te Heuheu, ko Te Whare Tapu o Te Heuheu, otirā ko Te Arawa me ngā iwi maha, Ngāti Toa Rangatira, he aha te hiranga o tā rātou taenga mai i tēnei rā? Ki au, koinā nā iwi me tae mai i tēnei rā ka tika, ā, ko Ngāti Pikiao tērā, me kī Te Arawa i ōna tātai, ā, i a Pikiao, ā, i a Tūhourangi anō hoki e heke nei kia whakaawhirangi. Ā, ko Te Ure Tārewa tērā, ko Te Whare Tangata anō hoki tērā. Me me ka titiro ki a Ngāti Toa, ahakoa i takamuri, kei a Ngāti Toa nā kōrero nunui mō te tīmatanga o te kaupapa. Ā, koia anō e whirinaki nei ki a Te Āti Awa, tīmata mai ai te kaupapa i reira, ā, i Manawapou ki roto o Taranaki nō reira, ka tika me hora ērā kōrero ki runga i te marae. Ā, nō reira e mihi ana i te haerenga mai o, o Manuao, ā, me ngā whakaaro o taku matua o Tame ki a ia, Ka aroha ērā kōrero, nō te wā o Te Arikinui, ka tuitui tērā hononga ki a Te Puhi o Aotea i te tuatahi, nō muri mai ko Hura. Āe. Kōrero mai mō te ōhākī a Kīngi Tūheitia, kua kite tātou i ngā tau tata nei kua tū mai ia ko te Kīngi o te Kotahitanga, nāna tātou i whakaopeope ki konei ki Tūrangawaewae i te tīmatatanga o tēnei tau. E whakapono ana koe ka haere tonu tērā kaupapa o te Kotahitanga ahakoa kua riro nei ia? E rongo ana au i tētahi kaunoti hikahika i roto i te puku, ahakoa kua ngaro, anō nei kua kaha ake, e rongo ana i tērā wairua i roto i ō tātou ngākau, kei takoto kau noa āna kōrero ki a tātou, me te kite, mai te wā i tū ai te hui koneki i Tūrangawaewae, ā, ko te hui mō te mana motuhake tērā ki rongo o Māhu, ā, i takoto i a Ngāi Tahu tana reta pōwhiri ki te Kīngi, otirā ki ngā iwi, kia urupeke tātou ki runga o Ngāi Tahu, ā, ā Te Oketopa e tū nei. Nō reira, ki au kāo, kare moumou, engari, ko tāku ki a tātou, kaua e ruke kia moumoutia nā kupu, mā tātou anō ērā e whakatinana, ko te kimi i te pēwheatanga, ā, kei a tātou te tikanga. Kōrero mai mō whakawhitinga kōrero mō tāu noho tahi i te taha o tēnei Kīngi o tātou. Ā, tētahi o ngā raumaharatanga, ko te haerenga o te Kīngi me tā māua ko ngā hui haere hei tautoko i a ia e heri nei te aroha ki ngā iwi o roto o Ngāti Kahungunu i pākia e te, e te marangai. Ā, ka tae mātou ki runga o Wairoa, ka ngaro te Kīngi. Oh, kei whea te Kīngi, kei whea te Kīngi? Tama, haere mā, mātou ki muri, i runga te Kīngi i tētahi bulldozer e āwhina ana i te iwi ki te neke i ngā, i ngā paruparu kua pari mai ki runga i te marae o Tākitimu. Koirā tana momo, he, he ringa raupā te Kīngi, he tangata, he tangata pīrangi ki te mahi i ngā mahi, me te kite i ngā hua o ērā mahi. Koirā tētahi o aku raumaharatanga e kore makere i te wareware. He, he, he Kīngi o te whakaiti, nē? Koirā pea tētahi kōrero. Oh, āe, ehara, āe, ehara. Āe, he, haere noa iho, e mahara ana au ki ērā tau katoa. Te wā i tīmata rā, mā tana whakawahinga, i whai au i a ia ki roto o Te Arawa, te kawe i te mate o Te Arikinui tērā wā. He tika tā taku pāpā, ā, me tā ētahi atu, te kite i hanepī tana kanohi mō tētahi wā. Ā, ko te aroha, i tēnei koroneihana nei, tokonui mātou e mea ana, ā, he wairua anō tō te koroneihana ka mahue. Ka mea mātou, tahi anō! Ka tau ōna waewae i roto i tana tūranga, tēnei ia kua ngaro. Nō konei ka whakamomori te ngākau, e hoa, hoi anō. Tuakana e Paraone e mihi ana ki a koe i ēnei kōrero. Otirā, ngā mahi kua oti i a koutou i ngā rangi e toru kua taha ake nei, me te roanga o tēnei wiki e tū mai nei e mihi ana. Otirā, ko te aroha nui ki a koe. Tēnā koe, tēnā tātou. Koirā rā ngā kōrero a Paraone, kāore e roa ka whakaeke mai ko ko te Tai Rāwhiti kei te nekeneke mai ngā pahi nō reira me mutu ngā kōrero i konei ka whakahokia anō te rākau ki a koutou. A kāti, kua mutu tēnei paohotanga motuhake, he mea whakahuihui mai ngā pukenga o te ao pāpāho Māori a Te Ao Māori News, Te Karere, Irirangi Wātea Aukaha, Tahu News, Te Reo o Te Uru, The Hui, Te Ao with Moana, Te Mata Reports, Tainui Live me ngā reo irirangi Māori puta noa i te motu. Mēnā koe ka hiahia whakarongo mai ki ngā whaikōrero a tēnā tahuri ki te whārangi pukamata o te Kīngitanga, me whakarongo tonu rānei ki tō reo irirangi Māori e kawe nei i te pāho mataora o ngā reo o Tainui waka. Āe, hoki mai anō koutou hei āpōpō, hei te takiwā o te haurua mai te whitu karaka i te ata, hei taua wā rā ka whakapaohōtia e mātou ngā whakanekenekehanga mō te pōhiri tua, tuaaha, tuaono ki taku mōhio, ki runga i te marae o te motu, ki Turangawaewae. Kāti, ki a koe e te Kīngi, takoto mai rā i te papa ahurewa o te rāngai ariki i te pō, ko mātau ka mahue mai hei tākiri tū i te ao mārama. Ko nā tauwhirotanga a te wāhi ngaro ki runga ki a tātou. Ka pare manawa popore tangara Ka pare manawa popore tanga Ka pare manawa popore tangara. Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora. While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire.